Kati kia hoki mai ki a tatou, e hia ngahuru tau te ingoa o tetahi huarahi i te hapori o Newton i Te Whanganui-a-Tara e noho hē ana, engari ināianei kei te whakatikahia. Kua kaha whakatenatena te iwi mana whenua me ngā tāngata o te hapori i te Kaunihera o Te Whanganui-a-Tara kia whakatikihia te ingoa o te huarahi o Waripori ki tōna ingoa tika, arā, ki a Wharepouri. Anei rā a Eruera Rerekura. Me e mea kua hē, me whakatika, koirā te mahi a te mana whenua me te apori mō te ingoa o te tiriti nei. Nā te mana whenua i tono mai me te hapori hoki. I taku kitenga ki ngā pānui tawhito me te rerekētanga o te tuhi o taua ingoa, he tohu tēnā kua hē te tuhi o te ingoa me ngā rerekētanga pērā i a Whare Pouri, Ware Pouri, Wore Pori, Ware Pori! Ko Te Whare Pouri tētehi rangatira nō Taranaki whānui. Ei tā Day, e tupuna whakahirahira. He tupuna a Te Whare Pouri nō Te Ati Awa. Ko Kākapi o te Rangi tētahi atu ingoa mōna. Nā te mea ko tōna ingoa hoki o taua tiriti me tika te tuhi o tōna ingoa. He mea tino whakahirahira mō tōna whānau, ā, nō reira me whakahōnore tōna ingoa. Koia nei te mahi o te kaunihera ki te whakatika i ngā hē. E ara i te mea ko tēnei tiriti anake, a tōna wā kaua ka tika te ingoa o te tiriti o Epuni ki a Te Puni, ā, ka whakaokia mai te ingoa tūturu o te maunga o Kaukau. Ki roto i te whaitua nei o Poneke e whai mai ana etahi ingoa hei whakatikatika. Me whakatika a Te Tiriti o Epuni ki a Te Puni, kua tākohatia te ingoa o Paekākā mō te mara putiputi o Botanic. Kei te pīrangi hoki ahau ki te whakahoki mai te ingoa o Tarikākā mō te maunga o Kaukau. Ināianei kei runga te takiwā i te uarai ki te whakatika i ngā hē. Iruere Rerikura, Te Karere.